Hai Des, dengan Dennis. Di sana ada rusa yang aja. Ikutin aku main tenis. Coba. Ini namanya lapangan pelti. Karena ada rusanya loh, banyak. Rusanya tadi masuk 2 loh. Ini rusa. Ayo kita lihat rusa, let's go. Ini lapang tenisnya banyak banget loh. Ada rusanya juga banyak. Kita boleh masuk? Boleh. Halo. Halo. Kamu lucu. Kalian lihat kan, misalnya ada banyak. Tuh di sana masih ada. Lucu. Bisa takut nggak ya sama kucing? Tembul. Aku mau ngumpulin ini. Mantap. Ada banyak banget. Wes Estin dia minum. Bentar Neng. Nih. Dia takut. Tadi jangan begitu. Sampai ketemu besok lagi ya. Dadah.